üldse trikkerega? Mis kõige keerulisem? See on igas sportlases täiesti individuaalne. Mõne jaoks on üks hüppe raske ja teise jaoks on see just kõige lihtsam. Et, no, peetakse lutsu, mis on nagu, sa liigud ühes suunas ja seejärel muudab oma suunda täiesti teisele poole. Aga mõne jaoks on selle nii lihtne, et ta võib neljakordselt hüppata nagu mõne sportlase puhul on neid. Et, no, see on väga individuaalne. Tõenäoliselt on ka sportlasi erinevad. Et... Mõnele meeldib selline kava, kus on hästi palju hüppeid ja keerulisi, teine võib-olla püüab pigem konservatiivsemalt kava teha. Milline sinu nagu eelistus on? Hüppete arv ja piruvõtjate arv, see on meilgi kette antud, et me saame valida ainult raskusasteteks, mida me oskame. Kui mitu? Jah, kui mitmekordselt sa teed, kuigi ka seeniorite klassis on need lühikavas, et kahekordseid hüppeid ei või olla. Et, nii, et meie annaga alati paneme välja võistlustele selle, mida ma päriselt oskan, et lootma ei jää millegi võistlustele. Et ei kinda peale? Jah, alati. No hüppeid on, praegu tehakse kõige keerulisemaid neljakordseid. Jah. Et tähendab, hüppad õhku ja teed neli pöörit ära. Just. Ja talente. Ja Camilla Valiiva. Just. Kes oli siis nagu mäekõrgusel või teistest üle ja tegi väga suurepärase kava, et mis tema fenomen on? Tema on erinevalt ühest eelnevast vene tüdrukust suutnud liita hea uisutamise oskuse koos neljakordset hüpetega. Ta ei hüppa nii mitut erinevat neljakordset kui eelmine tüdruk, aga ta sõidab ja tema graatsia ja kava muu osa peale hüpete on sama hea kui need neljakordset. Ta on selle tasakaalus nagu saavutada see toobki need kõrged punktid. Ja kui hüppetest veel lõpetuseks rääkida, siis tegelikult on isegi viiekordset hüppetest proovitud? Jaapani mees ilusutaja on seda proovinud ja ta tahtis ka sellega võistluste välja tulla, kui paraku ta enne vigastas ennast. Sina oled praegu 18 aastane. Kuidas see panus nagu tipp ilusutaja kohta on? Oled sa noor või oma tee keskel või alles tuleviku tähest, sest et panus on ja spordialade väga erinev. Üks on uju ja teine on olla tennisist, kolmas võib-olla maratoni jooksja. No ma ütleks, et pigem keskel, et oleneb ka täiesti liigist, et Venemaal ma oleksin juba ilmselt lõpule lähedal. Et aga Eestis me ikkagi olen ikkagi keskel alles, mul on ka veel minna. Siis tuleb loomulikult Tarja Olümpia. Millised ootused sulle seoses nende võistlustega on? Ainuke ootus, mis ma hetkel olen nagu välja mõelnud ja ma ei üritage endal mingi kõrgeid ootusi või lootusi peale panna, aga ma väga loodan, et ma saan neid nautida eriti olümpiad, sest et see on siin erakorda võimalus, et sellest maksimumi võtta.